Череп размножена печень, почка, селезенка. Это что, они оказывали медицинскую услугу? А не медицинскую помощь? Медицинскую услугу я, с моей это... точки зрения. Это девушки это... уши прозолу для Сережа, брать жировую складку. Это помощь. И мне уже кажется, что начиная играть в эти слова, медицинскую услугу, медицинская услуга, медицинская помощь, мы, наверное, хотим уйти от 49-й статьи Конституции. Правильно? Но тогда вы нас не подставляете. Мы услуги не делаем, мы оказываем помощь. Если мы делаем услуги, то давайте мы тогда в наших историях болезни будем писать не пациента, а клиента. И самое главное. Мы говорим о финансировании. А ответа на сегодняшний день за три года так и нет, ясно. Все из знают, что на сегодняшний день существует только три вида медицинского страхования. Бисмарка, 1871 год, Беверджа 1901 год и Симашка. Симашка отбрасываем, но мы знаем, что по системе Симашка сегодня Швеция, Норвегия, Финляндия, Саудовская Аравия, Катар, Иордания и еще всего 17 стран. Отбрасываем. Остается две системы. Бисмарка и Беверджа. Бисмарк что сказал? большую часть денег на больницу дает государство, меньшую долю работодатель и самую маленькую пациент или клиент. Называйте как хотите. Бедрич все поменял с головы на ногу и большую часть начал платить работодатель. Меньше государства и самую маленькую пациент. Возьмем, пример, за цифры отвечают больницу скорой медицинской помощи. Из 12,5 тысяч пролеченных больных, оказанных помощи в нашей больнице, 31% всего лишь был работающих людей. 33% были неработающих людей, но работоспособного возраста, о чем И 36% пенсионеров и студентов. Какую бы систему сейчас мы не выбрали, одна треть... Остальные две трети никогда не прокормят И это не наша проблема. Это не проблема не ваших организаторов здравоохранения в общем государстве, ни наших главных врачей, не присутствующих в зале. Надо искать форму. Меня мой сын тоже спрашивает, говорит, папа, хочется реформа, дай бог через три года, через два. Ответ, не отец, на один вопрос. Какой плюс получит наш украинский пандемия? Что он получит? Лучшую диагностику, как будет, если у нас ПЭПа всего лишь на всю Украину будет. Он будет проходить профосмотр, когда он будет учиться в школе, в садике. Да я уже не помню, когда они делают. Вот проблема. Вроде бы неплохая цифра получается. 27 гривен 80 копеек на полную высоту. Да, но кислород, реактив, рентген плен, рентген солнечные реактивы, отбрасываем, поскольку, знаете, статья, да, сегодня медикаменты И вот на одного больного в нашей больнице стоит 3 80 А бутылочка йода стоит 4,60 на сегодняшний день. Стрельные перчатки 5,70. Мы подсчитали, коллеги, так вот для того, чтобы думать, как мы будем зарабатывать деньги. Правда, не знаем откуда, но как. Мы подсчитали. В нашей больнице в сутки на 320 коек для того, чтобы обеспечить первого, который привезут неизвестно, кто он такой. Тоже была ситуация, все знаете, да, с иностранцем? так в уходит. Для того, чтобы оказать ему первую помощь только инструментальным перевязочным материалом, нам в сутки нужно 21 тысячи гривен. Это сюда идут шприцы, стерильные клетчатки, эм, системы, спирт и все остальное. Где взять деньги? Как лечить? Мы знаем, особенно Юлия Единственное, все время была, я считаю, медицинским центром, в хорошем понимании. Не проблема финансирования. И, к сожалению, простите, пожалуйста, уважаемый господин, я сегодня в вашем выступлении не увидел, где мы возьмем финансы. Как пойдут деньги за пациентами в нашей больницы, которые вы привезли без сознания? В 6 часов. А в 9 через 3 часа экстренных информационных мероприятий. Ну вот погиб. А на него-то все ушли. Пусть он даже останется жить. Кто будет нам давать? Как? Спасибо за внимание. проблема комплексна. Почну з цього, що ви сказали, що послуга чи допомога, клієнт чи пацієнт. Я думаю, що це насправді словесні просто баталії особливо ні про що. Немає ніякого значення, чи це буде називатися клієнт чи пацієнт, чи це буде називатися послуга чи допомога. Насправді нас, лікарів, має цікавити одне наше професійне задоволення нашою роботою. Достойна оплата праці за цю нашу роботу і те, щоб ми себе почували ну, затребуваними. А як буде називатися він цей, повірте мені, коли поступає хворий в кареті швидкої допомоги, йому абсолютно однаково, пацієнт чи клієнт. Він хоче отримати якісну медичну допомогу, вчасно і залишитися живим здоров і здоровим. Так само із послугою медичною чи медичною допомогою. Ну і що, що ми записуємо послугу, чи ми запишемо допомогу, яке це має значення для одужання людини. Я думаю, що відносне значення. Тому е в основах законодавства, ну ви знаєте, що існує 49 стаття Конституції, яка вона існує. Ми не можемо від неї відійти, тому що... Завтра, якщо ми відійдемо від 49-ї статті Конституції, прийде прокуратура і скаже, а що ж ви тут порушили статті Конституції і будуть мати великі проблеми отошла, Польща отошла, Ну, отошла. Відійш... Якщо буде змінена Конституція, то немає проблем. Там насправді потрібно поставити кому і написати в межах наявного бюджету. Все. В межах наявного бюджету. Ну, якщо ви хочете бути благодійниками, то нема проблем, ви можете заплатити за людину із власної кишені. Е, якщо ви що, значить хай вмирають. Ну, звісно, а як, а як іще може бути хто має оплатити цю медичну допомогу? Або державний бюджет. До речі, я якраз звернув увагу, ви казали, що я не сказав, хто має заплатити за цього пацієнта чи за будь-якого пацієнта, або державний бюджет. Де буде визначено за що платить державний бюджет, наприклад, за дітей чи за пенсіонерів, чи за безробітних із фонду безробіття, чи за допомогу при пологах, чи за екстрену медичну допомогу, наприклад. А інше буде має оплатити страховий фонд державне медичне страхування. Людина, кожна людина в державі повинна бути застрахована. Мати медичну страховку і платити цю медичну страховку протягом свого життя. І коли з нею щось станеться, вона не має виймати 11 тисяч гривень чи через а 21 тисячу гривень із власної кишені, тому що треба купити рукавиці, треба купити все і інші послуги. А має заплатити страхов медичний страховий фонд за цю людину, яка потрапила. І насправді так функціонує в нормальному світі система охорони здоров'я, що за натону медичну допомогу чи за надану на медичну послугу, платить медичне страхування. Десь воно приватне, так, в Америки, а в переважній більшості країн воно державне. І загальнодержавного медичного фонду. Я думаю, що е, насправді, якщо так глобально, то вигадувати якийсь український велосипед, а якщо до системи охорони здоров'я, Бісманка, Бевеліча чи Симашко, насправді класичних моделей охорони здоров'я, про які ви сказали, не залишилося ніде.